إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan long hadith ki li pe koz lor bann bonn aksion, alafin, li dir nou, "القرآن حجة لك أو عليك." Koran, li vinn enn hujja, enn prev, enn argiman, swa pou twa oubien kont twa. Pena trwaziem. Vedir pena enn dimoun, pena enn krwayan, exsepte ki sir Koran pou vinn dan tribinal Allah kan li prezante. Swa sa Koran la vinn pou li, swa Koran la vinn kont li. Kan mo pran li depi la, ser frer, ser, mo poz mwa lakestion, ki mo relasion avek Koran? Kouma mo santi mwa, o fon de mwa, mo feeling anver sa liv la? Kouma? Dan ki fason li ete? Parski ena konbien kiksoz ki vini nouvo, mo kapav deteste e mo ankor kapav kontan li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li pe dir, kan enn sahaba ti poz li lakestion konsernan kan zour Qiyama, apre avwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "ماذا أعدت لها؟" Ki to'nn prepare pou li? Li dir, "Ya Rasoulillah, mo pa'nn prezant, mo pa'nn prepar boukou swalat, boukou zakat, boukou, me selman mo kontan Allah ek so profet." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li enn parol pou ki demin mo pou kone ar kisannla mo pou ete zour Qiyama. Li dir li, "إذن فأنت مع من أحببت." To pou avek sa ki to kontan zour Qiyama. Sa repons la, li pa aplik zis pou sa dimoun, sa sahaba ki'nn poz kestion. An dot mo, pe fer mwa konpran ki zour Qiyama, mo anvi konn kisannla mo bann konpagnon, se bann ki mo kontan lor later. Kan mo kontan enn kikenn, pa neseser fodre mo'nn kotway li. Pa neseser fodre dan lavi mo'nn resi zwenn li. Pa neseser. Parski lamour, li kapav vinn pou enn kiksoz ki, an retour, li pa donn mwa nanye. Sa mo kontan li. Li kapav vinn pou enn kiksoz ki pa dan nou lepok. Inn fini ale dan lepase sa. Pou sa mo kontan li. Donk sa repons ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li, dir li, to pou avek sa ki to kontan alor. Gete twa seki to kontan lor later. Kone kifer? Parski parmi bann kiksoz de baz ki nou aprann, kan nou pe lir Allahu Samad, ki vedir As-Samad? As-Samad, ser frer, ser, vedir enn kikenn, Samada, ki pa bizin personn. E an retour, zot tou bizin li. De kiksoz rant dan sa mo la. Enn kikenn ki pa bizin personn. E an retour, zot tou bizin li. Se pou sa, dan le debi de Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala, kan introdwir limem, li dir, Allah. Ok, Allah se kisannla? La ilaha illa hu. Selwi ki pena okenn ilah exsepte li. Vedir mo bizin ador li la. Ki fer aster? Premie kiksoz ki li dir, Al-Hayy, deziem li dir, Al-Qayyum. Allah. Allah pe explik konsernan limem. Li pe dir, mwa Allah, pena personn ki merit adorasion exsepte mwa. Letan nou poz kestion, be ki fer? Li dir Al-Hayy, le vivant. Kifer li koumans par sa? Parski, ser frer, ser, kan mo pou get ninport kisannla ki proklame oubien otoproklam ki li enn Bondie, pou ariv enn sertenn letan, li pa ti prezan dan lexistans. Al li aster. Pena, pena. Tou inn bizin, inn vini a enn sertenn epok. Pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir nou dan Sourah Al-Hadid, huwal awwalu. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik sa ayat la, li dir, al-awwalu laysa qablahu shay. Limem premie, avan li pa ti ena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, tou letan li ti la, avan li pa ti ena nanye. Apartir de la, tou inn vini. Donk, kan ou trouv enn kikenn pe vini pou dir sipa enn tel Bondie oubien limem pou vinn Bondie, et cetera, ou trouv li pe bizin enn introdiksion pou vini aster. Enn sertenn moman dan lexistans, pa ti ena li. Deziem, se kan ariv sa moman kot li ale la, aster. Li ale. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, zame inn ale. Se pou sa li dir nou dan Sourah 25, Sourah Furqan, "Wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut." Plas to konfians lor le vivan, selwi ki pa mor. Parski, atansion, twa insan, to dir to isi, to vivan. Be to mor taler. Taler to mor la. Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa mor. Li introdwir li dan sa fason la. Kan mo'nn kone li le vivan, vedir ou pran li depi Moris inn gagn lindepandans, ou pran li depi labatay de Grand Port, ou pran li depi dan Langleter, bann la pe desid pou vini. Allah tou letan ti la mem li, wi, non? Tou letan ti ena la. Ou retourn lor lane 1500, ou retourn lor lane 900, bann ane, Allah tou letan ti la, wi, non? Tou letan li la. Tou letan li la. Me si tou letan li la, tou inn vinn devan li, inn ale. Li mem fer tou, wi, non? Se sa Al-Qayyum. Ki vedir Al-Qayyum? Qama yaqumu vedir debout. Dan langaz kreol, nou pa dir, mwa mo'nn debout, mo'nn fer sa. Kan mo pe dir, mo mem mo'nn debout, mo'nn fer sa, e pourtan li kapav fer nanye, en. Li zis inn donn lide, li kapav inn ed finansierman. Isi, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir nou lefe ki mo mem Hayy, mo pa bizin personn alor. Mo mem kapav fer tou. Alafin, alafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala terminn Ayatul Kursi par kwa? Al-Aliyyul Azim. Get sa de non ki terminn Ayatul Kursi la. Se de non, ser frer, ser, wi, li retourn lor Allah. Me selman kifer inn amenn li la, dan sa plas la? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann sa sahaba la, "Ayyu aya a'zamu fil Qur'an?" Ki pli gran aya ki ena dan Qur'an? Li get li dir, Ayatul Kursi. Pli gran ayat ki ena dan Qur'an, se Ayatul Kursi. Apartir de la, ser frer, ser, kan nou get par ki linn termine, Al-Ali, le plus haut. Al-Azim, le plus haut, de par son existence, Al-Azim, le pli gran de par tou kalite ki ena. An dot mo, demin kan ou dir, e sa, li ena pitie sa. Kone Allah ena plis pitie ki li, wi, non? Parski Allah Azim. Sa, li zenere sa. Kone Allah pli zenere ki li, wi, non? Parski Allah Azim. Sa, li kapav fer sa. Kone Allah kapav plis fer sa ki li, wi, non? Parski Allah Azim. Tou kiksoz ki ou panse enn insan kapav fer, Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer li pli bien. Kifer? Parski Allah li Azim, li pli gran dan tou. Li mem pli gran dan tou. Sa ki bizin motiv mwa pou mo konn Allah subhanahu wa ta'ala, se kisannla? Se kwa? Se azamatillah. Konn Allah so grander. Konn kapasite Allah. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bannla ti poz li kestion, eski zour Qiyama Allah pou ramas tout lakreasion? Alafin ki li dir, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Zot pa'nn donn Allah so vre qadar. So vre kapasite, zot pa finn donn Allah. Donk, ser frer, ser, kan nou get As-Samad, li pa bizin personn, e zot tou bizin li. Sa kan nou get enn parti de enn aya. Me Allah ki pou bizin li? Nou tou kone Allah pa bizin nanye. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou fer tel kiksoz, tel kiksoz, pa fer tel kiksoz, pou kisannla ki li pe dir sa? Pou noumem. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Zot pe bien fer, zot pe fer bien sa pou zotmem. Me Allah subhanahu wa ta'ala tousel, li pa bizin personn, okenn bonn aksion pa profit li. Me si demin al dir nou, Allah ena enn fami. Definitivman, se pa enn fami kouma lien familial. Me selman pe rod fer nou kone, li bizin bann dimoun ki bien pros avek Allah. Li bizin bann dimoun ki bien pros. Ou pa gete oumem, mo dire parfwa pou rod montre ki enn tel pros avek ou. Sa, li plis ki fami, sa. Ki to pe rod dir sa la? Li plis ki fami ki li vinn to mem, sa enn fwa la ki sa. Parski li vinn kamarad, li vinn vwazin, to anvi fer li rant dan lakour, to dir li enn fami. Be letan to dir li plis ki fami, perdi la. Sitan li pe rod montre ki kalite pros mo ete avek li. Parski kifer kan dir fami la, an dot mo, ena enn kiksoz ki relie nou. Se kwa? Se ki bizin nana, nani, dada, dadi, li zwenn laba la, li zwenn. Kan pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala ena enn fami. Nou fini aprann dan Soura Ikhlas, lam yalid wa lam yulad, li pena okenn zanfan li. Be ki fami li pe koze? Li bizin pe koz lor enn kiksoz ki ena enn koneksion ant li, Allah, ek sa group dimoun la. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, sa bann la se bann fami d'Allah. De baz, kouma nou dir, nou kone Allah pena personn, li pa bizin personn. Donk, pou motiv enn dimoun, pou fer li konpran daraja de sa kiksoz la, kouma apel li? Apel li lafami d'Allah. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna lillahi ahlun." Allah subhanahu wa ta'ala ena enn lafami. Ahlun wa khassatun. Enn fami ki zis pou li, khassa. Khas vedir spesifik. Pena nanye, sa, zis lakoz sa. Parski parfwa, mo kapav ena enn kiksoz, li vinn ver mwa dan plizier fason. Me parfwa, mo kapav ena enn kiksoz, ena enn sel fason li vinn ver mwa, enn sel fason. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre avwar ki li finn dir Allah ena enn fami, li dir, "Ahluhu wa khassatuhu." E bann la, zot pa zis so lafami, zot khassa, zot pli spesial ankor. Sa mem kouma nou dir nou dan langaz kreol, nou dir sa, to pe dir sa fami, sa plis ki fami sa. To pe koz dan langaz kreol, to kapav koz koumsa. Non. Li deza dir ahluhu, vedir lafami d'Allah. Li soulign li parey kouma to fer twa, li dir wa khassatuh. Sa bann la zot ena bann kiksoz spesial opre d'Allah. Kisannla sa, ser frer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wa hum ahlul Qur'an. Se bann ki Qur'an koumadir enn fami pou zot. Sa bann la. Qur'an, se enn parti dan zot. Qur'an, zot tir li plis, zot chek li plis ki zot chek zot portab par zour. Sa dimoun la, kan inn ariv sa daraja la, devan Allah subhanahu wa ta'ala, ki linn vini? Get ki daraja linn arive, ser. Get ki daraja linn arive. Imazinn ou, mo esey met mwa dan sa lapo la. Mo pa pou les enn zour pase, exsepte ki mo pou lir enn paz. Enn paz, enn paz, pa lir boukou. Mo pa pou les enn zour pase, exsepte mo pou get ki Allah inn dir mwa dan sa enn paz la. Mo pa pou les enn zour pase, exsepte ki mo'nn memoriz enn mo, enn ayat. Kifer to koumans par tigit koumsa? Parski mo pa pe fer li pou mo zis termine, mo pe fer li zis pou rant dan sa fami la. Enn fwa ki mo'nn rant dan sa milie la, mem mo ena li tigit, lot la ena boukou, mo bi se kwa? Se rant dan sa fami la, ser frer. Se rant dan sa fami la. Imazinn ou si enn dimoun inn resi rant dan sa fami la, ki privilez inn gagne? Apartir de la, nou pe get zis kote bon. Atraver sa Qur'an la, ser frer, ser, ena bann dimoun ki'nn gagn bate. Parski pou mwa, kouma nou abitie dir li, Qur'an se enn aplikasion ki ou download sa. Ki ena pou gagn bate lakoz sa? Pou mwa, Qur'an se, sannla la, non, pena regleman tajwid ladan, li pa tro kouler kouler, li nwar blan. Non, lot la, bann Qur'an inn inprim tel pei sa. Mo fer swa zordi. Parski mo pe get Qur'an antan ki enn liv. E non pa antan ki Allah pe koz avek mwa ladan. Allah pe koz avek mwa. Ser frer, ser, kan le kalif inn apel Imam Ahmad, rahimahullah, li dir li, "O Ahmad, anfas de twa ena alatet de bann Mu'tazila." E li, le kalif, li ti kontan bann fitna la, li. Li dir li, "O Ahmad, eski to ankor pe mintenir ki Qur'an se parol Allah?" Parski la, bann Mu'tazila pe dir, sa vinn avek Mu'tazilit, li dir zot, zot pe dir Qur'an se enn kreasion, inn kre sa. Imam Ahmad, rahimahullah, dan sa moman la, ser frer, ser, li devan lotorite la. Li devan lotorite. E lotorite inn say ar Mu'tazila. Inn say, inn al laba. Vedir li isi, vedir sa. Qur'an se enn kreasion, inn kre sa. Dan sa moman la, li get li, li dir li, Qur'an se parol Allah. Bann ki ansam ar li dir li, "O Ahmad, omwin, nek zis dir zot wi. Enn fwa nou konn to krwayans." Ser frer, ser, dan sa moman la, li dir, "Mo per, atansion, ena zis mo tousel lor later ki pe dir Qur'an se parol Allah. Si momem mo arete la, kisannla ki pou dir sa lor later? Atansion, la, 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 ena zis mo tousel ki pe dir sa la. Si mo aret dir sa la, pa pou ena personn ki pou dir sa la." Li dir, "Mo mintenir." Mintenir la, se kwa la? Se pa enn deba, apre kouma fini, ou dir, met lor YouTube, ou dir, non. Pran li, ferm li, bat li, ziska ki so laser, so laviann vinn feb, sa ki nou dir enn laviann mor, bizin pran kouto, koup laviann la, zete. Pena anestezi, pena nanye la, hein. Mazinn ou kan se bate inn bate pou ou fini enn laviann enn dimoun alinteryer. Zis lakoz ki ete, zis lakoz Koran. Se tou. Konbien kiksoz mo'nn defann? Konbien kiksoz mo'nn rod defann? Mo ena lintansion pou defann la. Me selman premie reprezay mo gagn lor mwa ki arive. Ki zot pa bes lesans la, partou nou desann la. Premie private number paret lor so portab, li tranble. Malin labank sa, parski labank inn aret servi nimero aster, servi private number kan telefonn twa. Li per, li pa rod pran call la. Premie plas gouvernmantal ki pou telefonn li, ki servi private number, li aret pran. Bann la kouma fini kone mo ladan. Personn pa ankor kone. Me selman, li ti pe rod al obzekte la, li. Isi, pa, kouma nou dir, menase, non, inn met an aksion. Bann la bat li, ser frer. Fini bat li, li get zot, li dir zot wi. Koran se parol Allah, li mintenir. Li mintenir ziska ki li finn gagn lanbargo. Kone a set epok la, kan dir ou lanbargo, kone ki lanbargo met lor ou? Mo kapav panse bann la dir, mo aret fer li salam, aret manze, aret vann ar li. Non. Lanbargo ki met lor li, ser frer, ser, bann la dir, personn pa gagn drwa al aprann avek Ahmad. Sa lanbargo ki zot mete la. Azordi, si nou dir, aret aprann avek intel, be, li riye, li riye. Sa lepok la, ou kone ki'nn arive la? Parski li pe kone, mem li tousel, li pou bizin kontign sa travay. Me la, ti bon mo ouver enn parantez, ser frer, ser, enn tipe andeor size, me zis pou nou kone ki nou pe aprann. Kan bann la finn met sa anbargo la lor Imam Ahmad, enn personn sort Sham vini. Li demande kot Ahmad reste. Bann la montre li Imam Ahmad rahimahullah kot reste. Li ale, li dir li, "O Imam, mo'nn vinn la pou aprann avek ou." Imam Ahmad rahimahullah get li, dir li, "Eski to pa kone ki ena lanbargo, pa gagn drwa vinn aprann avek mwa?" Li dir li, "O Imam, toulezour mo pou vinn divan ou laport, mo pou demande eski ena salte pou zete." Tann sa bien, ser frer. Toulezour mo pou vinn devan laport, mo pou demande eski ena salte pou zete. Kan mo vinn pran ou salte, ou dir mwa enn hadis par zour. Enn, enn, enn. Ou dir mwa enn hadis par zour. Get kot li sorti la. Li vini pou aprann konbien hadis par ker, par zour? Enn. Li koumanse, ser frer. Premie zour li vini, ena salte, salam aleykoum, li pran salte, Imam Ahmad mars ansam avek li, ziska ariv enn tipe pli devan, li resit enn hadis ar li, li ale, ser frer. Li fer sa pandan 2 mwa. DES, 2 mwa. Li aprann koumsa. Ziska ki lekalif tir lanbargo lor Imam Ahmad rahimahullah, li rekoumans fer so bann leson okler. Enn zour, dan li pe fer leson, li trouv sa dimoun la rantre. Li aret so leson, li dir, "Hadha huwa talibul ilm." Sa se enn dimoun ki sers lakonesans. Subhanallah. Azordi, kan mo get mwa, ser frer, kot mo ete avek sa? Enn hadis par zour. Get kouma pe bizin koupe transe la, pou li resi aprann enn hadis. De la, li gagn tit, sa enn kikenn ki pe sers lakonesans. Get kot mo ete azordi, ser frer. Mo trouv mwa gagn tou. Me selman, eski mo pe serse? Sa se enn lot kiksoz. Nou retournons. Donk, de la, nou trouv a ki pwin sa Koran la finn amenn sertenn personn pou oubien kont. Al-Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Apartir de la, ser frer, ser, nou get lintrodiksion ki Allah subhanahu wa ta'ala amene dan Qur'an konsernan so liv, kan li dir Alif Lam Mim. Alhamdulillah, sa nou kone, bann huruf al-muqatta'a, bann let separe, ki zis Allah subhanahu wa ta'ala ki konn zot signifikasion. Dhalikal kitabu la rayba fih. Dhalikal kitabu, si nou tradir literalman, sa liv la, la rayba fih. Pena dout ladan. Premie kiksoz ki nou atir nou latansion, se le mo fihi. Kifer? Se enn de bann rar plas dan Qur'an ki ou kapav aret avan le mo oubien ou aret apre. Ou kapav aret avan. Dhalikal kitabu la rayba fihi. Ou kapav aret avan. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Enn de bann rar plas dan Qur'an ki ou kapav aret avan, apre, ou pa sanz okenn signifikasion. Me enn dimoun pa kapav aret toulede. Si li aret apre, dhalikal kitabu la rayba fihi, sa liv la pena okenn dout ladan, e si li aret avan, dhalikal kitabu la rayb, sa liv la pena dout, fihi hudan lil muttaqin, ladan ena gid pou bann ki ena taqwa. Me, premie kiksoz ki atir nou latansion, se kwa? Se le mo dhalika. Dhalika, dan gramer arab, kan nou aprann li, se samem ki dir ismu ishara. Enn mo ki nou servi pou montre enn kiksoz. Donk, kan mo montre enn kiksoz, ena de posibilite. Swa li maskilin, swa li feminin. Deziem etap, kan mo montre enn kiksoz, ena lot de posibilite. Swa li pre, swa li lwin. Kan mo montre enn kiksoz, kiksoz la swa li maskilin, swa li feminin. Deziem etap, swa kiksoz la pre, swa kiksoz la lwin. Le mo dhalika, nou servi li pou enn kiksoz ki maskilin, me selman ki lwin. Ismu ishara lil ba'id. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn servi li lil ba'id, kan tandis ki liv la, li pre? Li pre, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Li pre opre de twa, o Allah. Al-lawhil mahfuz, law, si nou tradir li literalman, vedir enn plas kot finn ekrir bann kiksoz, mahfuz, hifz, vedir memorize, prezerve, mahfuz, vedir enn plas ki'nn prezerve. Ki'nn prezerv ladan, pran depi Allah subhanahu wa ta'ala finn kre laplim, ziska kisannla rant dan Jannah, kisannla rant dan lanfer, inn ekrir tou dan sa liv la. Sa ki apel Lawhi Mahfuz. Ladan ena Qur'an, wi, non? Ladan ena Qur'an. Li opre d'Allah, wi, non? Li opre d'Allah. Answit, nou, kan nou pe lir ayat la, be pou mo pe lir la, li deza devan mwa. O Allah, kifer to pa finn dir hadha? Ser frer, ser, parski isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe introdwir le liv, le konteni. Li'nn dir dhalika lor distans de grander ki sa Qur'an la ena avek nou. Get kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn servi dhalika. Parski pou samem Qur'an, ou pa pou trouv le mo Qur'an servi par dhalika. Touletan Allah inn servi hadha. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Servi le mo hadha. Me selman kan pe introdwir le liv, sa liv la sitan pou pran twa, pou amenn twa bien lwin. Allah subhanahu wa ta'ala ki servi? Li servi le mo dhalika. Kouma nou kone? Nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir, hudan lil muttaqin. Hudan vedir gid. Be ki gid isi? Le guide isi, cher frères et sœurs, c'est pas guide de la lecture. Konbien dimoun lir Koran, zot pli egare, wi, non? Konbien dimoun lir Koran? Donk, sa gid isi la pe refer a kwa? Sa gid isi la, cher frères et sœurs, pe refer a at-tawfiq, lagidans ki fer twa res lor le drwa semin. Sa ki pe dir nou la. Hudan lil muttaqin, si mo tradir li literalman, li enn gid pou bann ki ena taqwa. Gid la isi se kwa? Se pa gidans pou to konn lir Koran. Non, ena kafir lir Koran la pli bien. Me selman, eski sa profit li? Sa pa profit li, cher frer. Me ena gran dimoun ziska zordi, zot bizin pran Koran penn, zot pase, zot gete, parski zot pa gagn lokazion aprann. Me selman, cher frer, zot memoriz sa Koran la atraver zot bann aksion ki zot fer dan zot lavi toulezour. Sa ki Allah pe dir nou la. Dhalika, sa plas ki sa pou amenn twa la. Li bien lwin sa. Donk, pe koz signifikasion depi premie ayat. E non pa lalektir. Ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou konsernan Koran la, cher frer e ser? Nou pran sa kom dernie rapel avek nou pou azordi. Li dir nou, dhalikal kitab. Ok, nou konpran, alhamdulillah, dhalika finn servi lwin, bazan lor signifikasion ki sa bann ayat ki pou ena dan sa Koran la pou amenn nou. E kouma nou redir li, cher frer e ser, lemo hadha, ou pou trouv li servi avek lemo Koran. Pa'nn servi lemo Koran avan sa ena dhalika. Servi dhalika pou liv, e non pa pou Koran. La rayb. La, se negasion. Rayb, dan langaz arab, li ena trwa signifikasion. Enn, se shak, dout. Deziem, se tohma, met tas. Ek trwaziem, se hadja, enn nesesite. Trwa signifikasion. Enn, se dout. Deziem, se met tas. Vedir enn kiksoz ki enn dimoun pa fer. Letan ou dir li fer sa, ou dir, haza rayb. Ou trwaziem, enn nesesite. Donk isi, se shak, dout. La rayba fihi. Kone ki drol? Se pou sa ki mwa, sak fwa nou dir, cher frer e ser, ena konbien langaz Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir lalang arab pou desann Koran. Fode vreman dan langaz la mem. Parski kan negasion dan gramer arab, li vinn lor enn mo dan form de flatri. Dan form de flatri. Kan negasion, ena negasion la, la. So signifikasion pe vinn form de flatri. Pe flat Koran la, wi, non? Lemo rayb, li retourn otomatikman lekontrer de rayb. Li retourn otomatikman lekontrer a 100%. Donk, si rayb vedir dout, lefe ki negasion pe fer enn flatri, lekontrer de dout se kwa? Se lasertitid. Sa ki Allah pe rode fer nou konpran. Get ki fason li servi sa. La rayba fihi, lemo rayb, kan li vini ena enn negasion, li dan enn form de flatri, li retourn lor a 100% lekontrer de mo rayb ki pe dir dan sa fraz la. Parski kouma nou dir, ena trwa signifikasion. Donk, si nou pran li lor sa ki avek nou isi, lemo dout, an dot mo, si nou ranvers li a 100%, li vedir lasertitid. Samem tou ki Allah pe rode fer nou konpran. Sa liv la, li ranpli avek lasertitid. Me selman dan ki fason Allah subhanahu wa ta'ala, dan ki stil linn servi, linn servi le stil de la negasion. La rayba fihi. Enn sel kout to konpran toulede alor. Enn sel kout to konpran toulede. Or donk, kan enn personn, li fini lir sa bout la, li bizin ena kwa aster? Li pe konsern Koran la, li, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la rayba fihi. Li aret la mem. Linn fini konpran, vedir sa liv la, si rayb, li vinn dan negasion e li dan enn form de flatri, vedir li enn sertitid. Apartir de la, sak mo ki sa dimoun la pou lir, li bizin ena lakonviksion a 100% sa ki Allah pe dir li ladan. Samem tou li bizin ena la. Inn fini kanaliz li lor deziem ayat dan sa liv la. Wi, Souratul Fatiha, lot, me kan li rant dan le vif di size konsernan Koran, lor deziem ayat mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, net zis pa gagn okenn dout dan sa bann ki to pe lir la aster. Ena zis lasertitid ladan. Repran sa Koran la aster, ser frer, ser, aret lir bann istwar. Lir bann fe de sertitid ki ena aster. Pa dir sa liv la pena dout. Wi, sa, saki Allah finn ekrir, me saki Allah finn oule fer nou konpran, zis par sa, la rayba fih, li pe oule fer nou konpran, et sir ki kan to pe lir li, to bizin ena lasertitid de tou saki to pe dir la. Sinon, li pa profit. Se la ki li dir, hudan lil muttaqin. Li pou enn gid li la, pou bann ki ena taqwa. Or donk, enn de bann fason ki enn dimoun amenn li ver taqwa, se ki li bizin ena kwa? Li bizin ena sertitid dan seki Allah dir. Enn de bann fason, depi sa ayat la, ser frer, ser, se ki sa dimoun la bizin ena sertitid dan saki Allah subhanahu, vedir a okenn moman, enn lagrin moutard de dout, li bizin pena. Inshallah, lot semenn nou kontigne, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.